Ros Comáin ag fanacht glan dá gcéilí comhraic sa ghluaiseacht seo. McDermott anois agus an dúshlán tógtha go maith ansan aige, slí cruthaithe aige fhéinig agus sin léargas maith léirithe aige. Isteach anso go dtí Keating agus tá an líne leath chúil ag cabhrú anso leo chomh maith agus seo chugainn McKiernan arís agus tá sé sracaithe anuas ansan. Cic éirice. Anois deis iontach ar chúl luath anso don gCabhán. Lántosaí chun é a thógaint Dunne agus ana shábháil aige Darren O'Malley istigh. Seo chugainn Jack Brady, fear eile a bhí ina laoch fé bhliain is 20 le cúpla bliain anuas. Anois ag treabhadh leis chun cinn tá James McEnroe agus ar a shuaimhneas, buailte go hálainn ar fad. Seo chugainn babhta amháin eile anois Damien O'Reilly. Arís á scaoileadh isteach go neafaiseach. McKiernan. Tugtha fé phointe arís leis an gciotóg aige agus tá an brat ardaithe istigh. Comhimirt ana-dheas. Senan Kilbride chomh fada le Cathal Cregg agus O'Gara fós sa ghluaiseacht ach tá buillí á dtógaint agus traochfaidh na buillí sin na himreoirí luath nó mall ach seo chugainn agus déanta ar fheabhas ar fad aige Keenan. Anois tá seans ar chúl anseo aige agus tá sí curtha an líon. gur bhfuil sé fós chun fanacht i lár na páirce, cé go mbeadh aithne níos fearr mar chosantóir air. Ach seo chugainn Cathal Cregg, ná fuil ar chlár an scóir ait go leor go dtí seo. Kilbride má tá, agus í sin cuachta go hálainn ar fad. Tráthnóna, ach briseadh faighte anseo agus Cian Mackey anois agus tá na cosa tugtha leis aige. Luas iontach aige Mackey, beidh sé sásta le pointe agus géarghá leis agus an imirt dul ar aghaidh. Seo chugainn Lánchúlaí agus captaen na foirne Niall Carty. Faighte arís aige, tugtha agus é i mbarr luais ansan. Anois tá spás anso ar aghaidh an chúil amach agus tá an dorn caite le háthas anso. Senan Kilbride ina gcoinne ach tá David Keenan tar éis ceann a dh'fháil anocht, sin 2 chúl géillte ach an féidir leo scór nó dhó a aimsiú? Guala maith ansan aige McDermott agus fachta anso agus buailte isteach ansan aige. Isteach sa chúinne. Kilbride tar éis dul sall dtí an gcúinne eile. Dunne d'iarraidh é a choimeád ón gcúl. Tá siad ag iarraidh an t-am a mheilt anseo anois agus tugtha fé phointe ansan agus an brat ardaithe istigh. An-scór. Níosa thógtha leis an gcosaint ná mar atá leis an gcárta buí a bhí ag teacht. Ach conas a dhéanann siad báid a dh'oibriú is tá caithfidh duine éigin teacht anois agus an pheil a thógaint fé lán tseoil ó Mackey ach ní hea. Caite isteach agus na doirne á gcaitheamh istigh agus ar deireadh thiar tá an fheadóg séidte aige Seán Hurson.